Naga Business and Solution. Ami khan aji ekta bhal mati aro ahi kena ase. Etu tu upland ase de. Aro etu tu dry land ase. Aro etu kote ase koile tu Niuland town te ase. Etu cadastral area ase. Etu Niuland town, notun DC office aro notun DC residence etu la area te ase. Aro rasta duita ase de. Etu bike thaka para etu tu Colony approach road ase. Direct etu tamul bagan phale jabo. Aro etu rasta etu ekta aro ekta approach road ase. Etu side te bi plot plot khan ase, hoile bi etu tu alag ase na. Etu bikabole thaka tu etu ase, etu kuchu pata dali kena thaka tu pura road facing yate aro approach road gusi kena ase. Etu kini kena thakishe koile tu etu khan tu dukan line banabole paribo. Etu lamba ase, ek pura ase. Apni khan la budget hisab te dibo. Ek pura bikabo. To jete apni poisa thakile tu ek pura te 130 rupees per square feet kurle bi 57,600 square feet ulaisile tu rupees na 74,88,000 ulai. Rupees 74,88,000 ulai one pura te. Aro jete apni ek bigha lobole mon ase koile tu 14,400 square feet ulai tu, to 130 rupees kurle bi 18,72,000 rupees ulai, 18,72,000 rupees. Aro jete apni 2 bigha lobole mon ase koile tu 28,800 square feet ase tu, to 2 bigha te 130 kurle tu 37,44,000 rupees ulai. Aro 3 bigha te 43,200 square feet te iman ulai tu 43,200 square feet te amount tu 56,16,000 rupees ulai. To apni khan la hisab te 1 bigha lobo koile bi dibo, 2 bigha lobo koile bi dibo, 3 bigha lobo koile bi dibo. Etu direct apni ek pura pura lobole bi paribo. Hoile bi minimum tu 1 bigha lobo lagibo. To 1 bigha te apni khan 18,72,000 rupees ulai. Etu direct approach road ase de Colony la. To kali porsi ete dukan sob road facing ase na, one pura tu. To apni direct dukan khan commercial khan uthabole paribo. Kile mane etu area te bi pura plot plot ase tu. To aro tate bi plot plot khan ase. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Etu tu Niuland town te ase. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. Aro main road tu tate ase, Niuland la main road tu, tu bamboo thaka tu main road dikhi ase. To Niuland la main plaster road tu, tu bamboo thaka phale ase, osor ase. Eni just 2 minutes drive ase ete para. To etu nishina alag alag budget apni khan interested thakile to ami khan Naga Business and Solution te contact kuribi. Contact number moi already di dise, aro dibo ekbar, 7005170189. Alag number bi dibo, 8413954173. Aro ami khan la YouTube channel te jabi. Apni khan jete apni khan mati bisara ase, town area te lagi ase, Niuland te lagi ase, Chumu te lagi ase, Dimapur district te lagi ase, Pata area la lagi ase na, etu village Pata la lagi ase, fishery pond khan nishina khan, picnic spot khan banabole para la mati lagi ase koile tu ami khan la YouTube channel te jabi. Aro jete apni khan enika la lagi ase koile ami khan ke kobi, ami khan la hat te thaka tu aro nathaka la bi olai kena apni khan ke di dibo. Hoile bi ami khan la YouTube channel te already available ase, more than 100 plus videos lagai kena ase na. To sale hua khan aro nathaka khan, available nathaka khan tu sob delete kuri dise. Eman sa manu khan bi confuse hoi jai na, kuntu available ase, kuntu available nathaka la. To apni khan easy hoi jabo sabole etia. Aro bishi ase video, kunba khan tu 10 minutes la video banai kena ase ami na. To bisaribole napare, matha ghurai ase koile tu ami khan la WhatsApp te phathabi preference. Etu hisab te ki available thakibo apni khan la WhatsApp te ready made download kuri kena pathai dibo. Aro Facebook te bi ase available. Like, subscribe, share kuri dibi. Mati bisara manu khan junun mati khan bisari napai tu na. To ami khan tu sob junun junun mati khan ase. Aro kina time te bi kagos khan thik thak kuri kena dibo. Etu tu government pata area ase de. Government pa pata issue kuribo etu khan tu. Apni khan nijor pata banai lobi. To etu nijor pata banai lobi na. Aro nijor pata banai di kena etu hisab te apni khan etu tu Niuland town tu etu develop ja ase tu bishi full scale pra. Aro ki kobo koile, foothill bi etu Niuland pra ja ase na. To develop tu aste aste bishi hua ase. Aste aste nohoi kena full speed pra ja ase. Aro etu tu municipal area ase na. To etu tu development tu ahi jabo. Aste aste drainage facility, nala facility, garbage facility uthabole, pani water PHE pra ahibole, etu khan sob ahi jabo. Eni bi light tu ase, light tu di kena ase. To apni khan etu nishina alag alag budget bi sabo koile ami khan contact kuribole paribo. Ami khan tu sob genuine mati thakibo. To minimum 1 bigha tu bikabo na. To apni khan interested thakile to ami khan Naga Business and Solution te contact kuribi. Aro like, subscribe bi kuri dibi. Square feet te 130 rupees. Ami description te sob lagai dibo. Apni khan ini tate sabi. Aro kinibo naparile bi ini sabi na. Aro kini kena naparile bi ini prarthana kuribi, sabi, sob rasta khulibo kinibole para na. To etu ase. To ami khan Naga Business and Solution ke contact kuribi koina aro etu Niuland town te dal di ase de mati. One paras of land, square feet 130 rupees per square feet. Camera to olop olop shake hoise hoile bi adjust kuri dibi. To apni khan sai lobi koi kena etu aro ekbar dali ase. Thank you.